De Circuit vu Spa-Francorchamps ass an der Belsch genee sou bekannt wéi deen zu Monaco an dee vun de 24 Stonne Le Mans am Frankräich. Déi 1929 gegrënnte Streck ass reegelméisseg de Rendez-vous vum Grousse Präis vun der Formel 1 an der Belsch. Seng knapp 7 Kilometer laang Streck ass ideal fir e sportlecht Fueren an ass bekannt fir seng séier Kéieren wéi de Raidillon de l'Eau Rouge an seng aussergewéinlech Naturkuliss. Vum 25. Bis de 27. Abrëll, also de leschte Weekend, hat d'Spa Summer Classic um Circuit vu Spa-Francorchamps Teamen a Piloten wärend engem ganze Weekend sportlech empfaangen. Pour de Capri RS 2600 de la famille Köln, que l'on connaît de son Et war en historesche Weekend vu Rennsport an dorënner och 3 Stonne Spa, wou verschidde Lëtzebuerger Teamen drun deelgeholl hunn. Mir hunn iech hei verschidde Biller zesummegesat. Und dir weiterhin viel Spaß, junger Mann. Dankeschön. No 3 Stonne Course huet de Lëtzebuerger Equipage, Nummer 64, Kellen, Munhowen, Schiltz, sech op der aachter Plaz am Generalklassement erëmfonnt, wou par conter deen anere Mustang-Equipage, Nummer 33, Linster, Werner, Dichter, sech mam Abandon duerch e Motorschued hu missen zefridde ginn. Dat war net esou spaasseg. Mä bon.